Гум гугъапӏэ лъэпкъ къыхуэгъуэтыжкъым. Псэр хощыпыхьыжыр и блэкӏам. Ауэ икӏутахэр из щыхъужкъым мы ди гъащӏэ къэублэрэкӏам. Зи щӏалэгъуэр егупсыскъым ахэм. Гъащӏэр дахэу къыпщыхъуху ууейщ. Ауэ жьыгъэм ар философ кхъахэщ, жеӏэ щӏимыхъумэу я нэхъ ӏейр. Цӏыху насыпыр напӏэзыпӏэрыбжэщ, къытхуэлыду кӏуэдыж гъуэбжэгъуэщ. Гъащӏэр щымыӏа ямыгъуэтыжхэм щепщӏыхьыжу шыгъу шыпсыпӏэ жэщ. Зэрымыщӏэу щӏыгум къытехъуа цӏыхур зыщ зэхъуапсэр къамылъхуам.